السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا أصحاب الفضيلة، para rabu sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Kowèl, utamaèpon Sohibul Bait Kyai Lukman Hakim sakeluarga sareng sadhâjâ bhâlâ tatangghâ è sekitar ka'dinto sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâna. Alhamdulillah, malem mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè sehat bân sempat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa apol-kompol bersilaturahim è majlis sè insyaallah mubarakah ka'dinto, dalam rangka kegiatan silaturahim rutinan Nahdlatul Ulama Ranting Kowèl bân satengnga bulân. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto sareng sadhâjâ èssèna kegiatan dhâri awal kantos akhir kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân samoghâ abhâkta barokah bân manfaat dhâ' abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Sholawat ma'as salam malar moghâ terros kaator dhâ' ajunanèpon Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta abdhina sareng ajunan sadhâjâ minadh dhulumati ilan nur, a'ni nuril iman, wa nuril Islam, wa nuril ihsan. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, atas nama Ketua Tanfidz, bhâdhân kaulâ mator kaso'on sè partama dhâ' ka Sohibul Bait sè ampon nyèyappaghi tempat sareng laèn-laènèpon, samoghâ dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, diiringi doa jazakumullah ahsanal jaza. Mator kaso'on dhâ' sadhâjâ pengurus sè ampon rabu, samoghâ dhâddhiyâ tambâ'ân amal ibadah jhughân sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Atas nama pengurus, bhâdhân kaulâ nyo'on pangapora dhâ' para ajunan sadhâjâ atas sadhâjâ kakorangan, katoppalan, kakhilafan è dhâlem bâdâna acara ka'dinto dhâri awal kantos akhir. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ alaksana'aghina tugas sebagai bagian dhâri agenda rutin kaangghuy èyessè'è kalabân tausiyah. Sè ka'dimma tausiyah ka'dinto aropa'aghi sala sèttong amanah dhâri Ketua Dewan Syuro sè ampon meninggalkan kita è bâkto ka'dissa', beliau lakar la aparèng amanah sopajâ èparèngè tausiyah. Kaangghuy tausiyah ka'dinto sè biyasa èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ ghântèyan sareng Al-Mukarram Kiai Mahmudi Zain, sè samangkèn beliau secara terpilih di atas hasil musyawarah menggantikan posisi Rois Syuriyah. Malar moghâ kepengurusan ka'dinto teptep bisa istiqomah è dhâlem alaksana'aghi amanah-amanah è NU Ranting Kowèl ka'dinto, para rabu sè molja. Insyaallah, ma'al yakin, bhâdhân kaulâ sareng ajunan selaku pengurus-pengurus NU sè ampon alaksana'aghi kegiatan-kegiatan ka'dinto kèngèng barokah dhâri para auliya, para ulama, utamaèpon pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ namong maèmot è dhâlem sèttong dhâbuèpon Kiai Hasyim Asy'ari ka'dinto adhâbu, pasèra-pasèra sè kasokan ngurusi Nahdlatul Ulama ka'dinto, ka'dinto èangghebbhâ santrèna Kiai Hasyim Asy'ari, bân èdu'aaghina sareng Kè Hasyim Asy'ari husnul khotimah sareng sadhâjâ kaluwargana. Ka'dinto ampon masyhur bân ampon bisa dibuktikan dhâbu ka'dinto èdhâbuwaghi jhughân ka'dinto sareng Kiai Haji Sholahuddin Azmi, sè ka'dimma beliau ka'dinto masih hidup, sè aropa'aghi kompoy dhâri Kiai Ridwan Abdullah. Kiai Ridwan Abdullah ka'dinto aghâdhuwin pottra Kiai Mujib, Kiai Mujib ka'dinto aghâdhuwin pottra Kiai Sholahuddin Azmi. Dhâddhi beliau ka'dinto dhâbu-dhâbu dhâri abana, abana ka'dinto dhâbu-dhâbu dhâri Kiai Ridwan Abdullah. Kiai Ridwan Abdullah ka'dinto sala sèttong dhâri pendiri Nahdlatul Ulama. Dhâddhi dhâbu ka'dinto ghi' kowat, kowat, sanadda sanget kowat. Para rabu sami molja, insyaallah ghi' bânnya' dhâbu-dhâbu dhâri pendiri ka'dinto sè ghi' ta' dâpa' dâ' ka sabâgiyân pengurus. Antara laèn ca'èpon Kiai Sholahuddin ka'dinto bâdâ dhâbu dhâri Kiai Abdul Wahab Hasbullah saka'dinto. Sè partama ka'dinto, Kiai Abdul Wahab adhâbu, sè ngurusin NU ka'dinto ta' kèra ta' mangghi sè èdhâ'ârâ, saka'dinto. Pagghun mangghi sè èdhâ'ârâ, saka'dinto. Karena rezeki ka'dinto bukan kekuasaan kita. Tidak bisa kita nèka andi' atè meremehkan rezeki. Oh, mon engko' pagghun nemmo. Èngghi, karena bi' Allah ghi' parappa'na èparèngè. Tapè mon Allah kasokan ta' aparènga, pasèra bisaos. Sekilas nèka bisa èlang, para rabu. Kalabân du'aèpon para auliya melalui berkhidmah di Nahdlatul Ulama, nèka ampon bâdâ dhâbuna dhibi', ampon bâdâ dhibi', karena pandangna auliya nèka ta' padâ, ta' ngangghuy akal biyasa, bânnè logika matematika. Manabi Islam nèka hanya diukur dengan logika matematika, nèka tidak akan berjalan. Coba lihat, yang dimiliki umat Islam itu apa sekarang? Tetapi mengapa umat Islam itu semakin banyak? Justru orang-orang di luar Islam malah masuk ke dalam Islam. Padahal kemajuan itu tidak dimiliki oleh umat Islam. Ini aneh. Tidak bisa diukur dengan logika. Termasuk Nahdlatul Ulama. Nèka dalam sambutan Ketum PB sè samangkèn, saya juga tidak mengerti bagaimana jumlahnya bisa banyak seperti ini. Padahal kalau mau memilih yang canggih-canggih, justru di luar Nahdlatul Ulama itu sangat canggih-canggih. Tapi mengapa anggotanya tetap lebih banyak Nahdlatul? Ini aneh. Jadi Islam nèka tak bisa diukur dengan akal logika semata, meskipun banyak yang masuk akal dari ajaran-ajaran Islam. Termasuk du'aan para aulia nèka tak bisa diukur semata-mata dengan akal, para rabu sami molja. Ka'dinto. Para rabu sami molja, dhâbuna Kè Abdul Wahab sè nomer 2, orèng sè èkennèng tola NU rèya, mon pas èkennèng tola neng akhèrat, dâ' remma sè atobhâdhâ? Mon ghun ghi' èkennèng tola neng dhunnya rèya, ghi' bisa atobhât. Tapè sè bahaya rèya, mon pas ècapo' tolana NU neng akhèrat. Nèka ghulâ ta' dhugghâ akal. Karna pangataowan dân kaulâ sè sakonè'en panèka. Dhâddhi, ka'dinto bhâdhân kaulâ jhughân takerjhât mèkkèr dhâbuna Kiai Abdul Wahab Hasbullah sè èatorraghi sareng Kiai Sholahuddin Azmi. Manabi panjhennengngan kasokan ngolatè dhibi' videona, èatorè. Ka'dinto bi' dân kaulâ sabbhân ampon èkèrèm è grup. Untuk kedua kalinya malem mangkèn bhâdhân kaulâ maèmot ka'dinto. Ponapa panjhennengngan ampon ngolatè sadhâjâ ghi? Bhunten. Ah, bâdâ sè ghi' ta' lastarè ghi? Èngghi, bilâ? Ah, nèka la du kalè pon sè èsoro. Ternyata orèng cengngel nèka bânnè ghun morèd malolo. Mangkè pengurus. Ghi' ta' napa. Jhâ' rèngan la padâ towa ghulâ, ta' mèkkèrna sampèyan malolo. Ghulâ mèkkèrna ana'. Èka. Oli morèd padâ cengngel ternyata. Ghi' ta' napa. Ghi sè penting sampèyan parcajâ bhâi è bâkto ghulâ ngabâlâ, sè penting nèka bânnè ollèna ghulâ, ta' ènggi? Bânnè ollèna ghulâ. Dhâddhi dhâbuna Kè Abdul Wahab, "Engko' sè èkatako'," dhâbuna Kè Abdul Wahab, "orèng sè la nyala ka NU rèya mon pas èkennèng tola neng akhèrat, mon èkennèng tola neng dhunnya rèya ghi' ngennèng atobhât." Èyatorè manabi panjhennengngan ghi' mangmang ghi' ragu, ola tintibi neng è videona ka'ènto para rabu. Insyaallah tadâ' unsur rekayasa video ka'ènto, ponapa jhâ' ghun masalah ka'ènto. Nèka ka'ènto untuk internal, ta' merugikan kelompok lain. Nèka para rabu. Sè nomer saterrossa, Kè Salahuddin ka'ènto madhâbu, dhâbuna Kè As'ad. Dhâbuna Kè As'ad Syamsul Arifin saka'dinto. Bâkto ka'ènto, Kè Salahuddin dhibi' sè acabis ka Kè As'ad ca'èpon. Ca'èpon Kè Salahuddin Azmi, "Dhân ghulâ dhibi' sè acabis ka Kè As'ad waktu itu, dhân ghulâ atanya ka Kè As'ad, 'Kadhi ponapa Kè As'ad, sopajâ ponapa nyamana ta' èkennèng tolana NU, akadhi dhâbuna Kè Abdul Wahab?'" Nèka dhâbuna Kè As'ad jâwâbbhâ saka'ènto. Nomor sèttong, jangan main-main di NU. Nomor dua, jangan NU dipermainkan. Nomor tiga, nèka dhâbuna Kè As'ad, jangan jadi makellar di NU. Jadi makellar nèka artèna terro dhâddhiyâ ketua pas majâr. Nèka nyamana jadi makellar. Nèka dhâbuna rèng wali, para rabu sami molja. Dhâddhi, grimis melihat fenomena perhelatan pergulatan kepengurusan Nahdlatul Ulama hari ini untuk bisa terhindar dari tello' kriteria dhâbuna Kè As'ad panèka para rabu. Dari tello' kriteria dhâbuna Kè As'ad, jangan main-main di NU. Kira-kira, ya, mon pengurus ranting, amaènan apa? Tèdung. Tadâ' sè èrebbu'â. Tapè sampèyan ka attas sakonè', ka attas sakonè'. Dhâddhi ghulâ ta' manglo. Nèka ca-kanca bânnya' sè mangellu ka dhân ghulâ. Dâ' remma ma' sanèka, Ka'. Ghulâ tèghâr matè akal sè abèla NU. Cè' ongghuwân. Dâ' nèka para rabu, kèng tèghâl jhâ' ajhelling sè enga' ghânèka. Ta' ènggi? Jhelling sè dhâr-bhendhâr panèka. Sè dhâr-bhendhâr panèka jhelling. Bânnya' è kèyaè nèka sè dhâr-bhendhâr sampè' ka bun attas. Mon ghi' korang jhelling sè mendirikan. Ghi' korang. Kè Holil. Masa' Kè Holil ngondhuna NU? Enten apa dhâr-bhendhâr? Ta' kèra. Kè Hasyim nèka ta' kèra ngondhurin NU. Kèyaè-kèyaè sè la sèdhâ sè ghi' odi', ta' kèra ngondhurin NU. Ghi' bânnya'. Anapa ma' ta' ajhelling ghânèka bhâi, ta' ènggi? Nèka dhâddhi, ta' osa ragu. Torè, kodhu karna Allah, paèhlas, patulus, ènggi? Patulus. Nèka du'a sè dâ'-adâ' ghellâ' ka'rowa. Dâri Kè Hasyim. Kan pas enga' ka ana' bân binè, ta' ènggi? Dâ' remma carana mon neng ranting nèka ngurusin. Ustaz. Ènggi la hadir neng Lailatul Ijtima' nèka la ngurusi pon. Dâ' remma jhâ' rèng ghun karo kolom ta' ènggi? Laèn mon neng cabang. Mon neng cabang nèka rèpot ongghu. Mon neng ranting napa jhâ' ghun pangajiân. Tapè mon panjhennengngan ta' hadir, pangajiân nèka tadâ'. Ding pangajiân tadâ', iyâ tadâ' NU-na sanèka. Jhâ' ghun ranting. Tapè mon hadir, nèka ma'nana rajâ. Islam menjunjung tinggi silaturahim. Ta' ènggi? Artèna panjhennengngan rabu nèka artèna menjalankan ajaran Islam. Apol-kompol nèka ajaran Islam. Tuan rumah sedekah, lakar la ta' èparèngaghi istimewa, tako' ta' ajhâlân. Lah, nèka bârâmpa ghânjhârânna? Nèka pagghun bâdâ sè nè'mat è bâkto adhâ'âr. Bârâmpa ghânjhârânna? Bârâmpa ghânjhârânna dâlem èkèntarèn nga' di panèka? Ka ca'èpon Kè Mahmudi dhimèn, barokana nèka hèwan-hèwan sè nyengnga'an nèka kalowar dâri dâlem è bâkto bâdâ tamoy. Pas palèman tamoyya, noro' kalowar. Nèka rajâ. Ponapa polè acarèta orèng wali. Dhân kaulâ pernah nemmo neng katerrangan, mon orèng wali nèka ècarèta'aghi, sè ngèdingngaghi nèka ollè hikmah è lem atèna. Ollè hikmah. Mon sè ècarèta'aghi rèng wali, nèka para rabu. Nèka dâri istimewana rèng wali. Bi' Allah Ta'ala, mon orèng ghânèka ècarèta'aghi, sè ngèdingngaghi karo èparèngè hikmah. Nèka kan segghut neng NU nèka ècarèta'aghi orèng wali. Bânnè tadâ' hikmana, rajâ hikmana nèka para rabu sami molja. Ka'dinto sè partama. Dhâddhi bhâdhân kaulâ maènga'a torè dâ-bâdâna panèka, jhâ' ambu, jhâ' ta' entara nèngghi, nèser towan roma, karèya nyadhiyâ saka'dinto. Lèngghi'in, lèngghi'in. Nèka kaangghuy dhi'-ngodhi'in NU. Nèka nyamana ngurusin NU. Pagghun mèlo ka du'ana Kè Hasyim nèka. Jhâ' rèng ghulâ yakin mon neng Koel nèka ta' kèra main-main, ta' kèra mempermainkan, ta' kèra dhâddhi makellar, ta' ènggi? Ta' kèra bâji', ta' ènggi? Saka'ènto. Lah, dhâddhi ngèrèng tinggal bagaimana ngaollè dhâbuna Kè Hasyim, sèra sè ghellem ngurusi NU. Èangghep tang santrè. Èdu'aaghina husnul khatimah bân kaluwargana. Nèka masa' Kè Solah nèka rang-ngarang? Kaulâ bânnè ghun ngèdhing dhâri pengurus-pengurus cabang ka bâbâ nèka. Kè Solah nèka wilayah para rabu sami monjhâ. Jajaran kiai besar di wilayah Jawa Timur. Nèka sè nomer sèttong para rabu. Sè nomer duwâ', sè terakhir saos nèka, malè ta' cè' bânnya'an. Bâdâ ayat neng Qur'an saka'dinto, mon ta' kalèrowa, "Wa aurasnal kitabal ladzina istafainahu min ibadina, faminhum sabiqun bil khairat, wa minhum muqtasid, wa minhum man kafar." Jadi, "Wa aurasnal kitabal ladzina istafainahu min ibadina." Jadi, è bâkto Allah menurunkan Al-Qur'an dâ' ka Rasulullah, nèka, Allah menurunkan Al-Qur'an dâ' ka Rasulullah, lalu Rasulullah menyampaikan dâ' ka manossa melalui sahabat, terros ka tabi'in, terros nèka. Ketika Al-Qur'an nèka disampaikan, Al-Qur'an, hadis, bân ajaran Islam disampaikan, ternyata dhâbuna Allah, anèka terbagi tiga manossa nèka. Ketika sampai dakwah-dakwah kepada mereka, itu terbagi tiga kelompok. Di antara tiga kelompok nèka dhâbuna Allah, "Faminhum sabiqun bil khairat." Bâdâ kelompok yang terdepan. Kata Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nèka terdepan. Lah nèka, giat, semangat. Nèka dhâddhi kelompok sè alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Dhâddhi, yastami'unal qaul, ngèdingngaghi. Fayattabi'una, atoro' sè bhâghus. Nèka ca'èpon tafsir, istima'an nèka istima'u tadabbur watti'ad. Dhâddhi, èkangartè bân diambil pelajaran. Nèka sabiqun bil khairat, yang terdepan. Dhâddhi, dari zaman sahabat sampai mangkèn nèka, ada kelompok di dalam Islam itu yang sabiqun bil khairat, yang terdepan, punya semangat, kokoh, gigih, pantang mundur, pantang mengeluh. Nèka, napa nyamana, rela berkorban. Lah nèka yang ngurusi yang luar biasa nèka. Ngurusi yang luar biasa. Contoh Gus Dur. Gus Dur nèka tercabik-cabik, namanya hancur, namanya nèka. Tapè Indonesia nèka tetap dipegang keutuhannya Gus Dur. NU dijaga nama baiknya. Meskipun dirinya hancur namanya, ndak apa-apa. Yang penting Indonesia utuh, yang penting NU nèka teguh. Nèka rela berkorban. Betapa banyak yang mencabik Gus Dur, yang mencaci maki Gus Dur, tapi Gus Dur rela kalau hanya dirinya, tapi tidak rela kalau Indonesia dan Nahdlatul Ulama yang diserang. Nèka contoh sabiqun bil khairat. Nèka para rabu. Dhâddhi, fitnah-fitnah sana sini nèka terhadap kelompok-kelompok yang sabiqun bil khairat nèka mulai lambâ' luar biasa. Luar biasa. Nèka yang terdepan para rabu sami molja. Tidak ada kebijakan nèka yang tidak pro kontra. Tidak ada. Mangkana bâdâ dhâbu, "Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahadan, fa inna likulli ahadin muhibban wa mughdiban." Berjalanlah di jalan yang benar. Tidak usah peduli orang-orang yang mengkritik dan lain-lain. Karena semua hal nèka, ta' langkep. Pasti ada yang suka, pasti ada yang tidak suka. Jadi, katanya anak-anak Jakarta, "Emang gua pikirin." Nèka, EGP. Yang penting sudah benar, fatawakkal 'alallah. Sè penting hasil musyawarah, "Wa syawirhum fil amri, fa idza azamta, fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Nèka sabiqun bil khairat, nèka berat tantangannya. Memang butuh orang-orang yang cerdas, paham, penuh semangat. Nèka punya keberanian, rela berkorban. Nèka dan penuh keyakinan. Nèko sabiqun bil khairat. Abu Bakar, nèka Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Terus dilanjutkan generasi-generasi berikutnya. Terus ada itu sabiqun bil khairat. Mari kita pilih dari tiga itu untuk bisa usahakan menjadi yang sabiqun bil khairat, terdepan dalam kebaikan. Bahkan perintahnya, "Fastabiqul khairat." Hendaklah kamu terdepan dalam kebaikan. Nèka kelompok pertama. Jadi ketika Al-Quran disampaikan, Islam disampaikan, ada kelompok-kelompok yang merespon dengan cepat dan dilaksanakan lebih awal dari yang lain. Nèka kelompok pertama. Wa minhum muqtasid. Bâdâ kelompok kedua. Kelompok nèka faham, tapi tak begitu semangat. Ada kegiatan, kadang datang, kadang tidak datang. Temannya bekerja, kadang dibantu, kadang tidak dibantu. Kadang lebih, meskipun tak begitu penting, ada acara sedikit, sudah mengedepankan acaranya yang lain. Padahal kalau ditimbang tidak darurat, dan ini lebih penting untuk umat dan bangsa, ditinggal. Itu muqtasid. Tidak menentang, tapi tidak terdepan. Wa minhum muqtasid. Itu pasti ada. Di zaman sahabat itu sudah ada. Karena firman Allah turun di zaman sahabat. Setelah sahabat sampai sekarang pasti ada. Napa sampèyan la lebur dhâddhi orèng sè muqtasid nèka? Èngghi ghânjhârânna sesuai bân kabâdâ'ânna sampèyan. Nèka para rabu sè molja. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan nèka è dhâlem Nahdlatul Ulama nèka dhâddhi kalompok sè nomer tello'. Wa minhum man kafar, bâdâ sè ingkar, ta' endâ' ka Islam, ta' endâ' ka kebenaran, menentang, mencaci maki, mencibir, menerjang, melawan. Jangan sampai seperti itu, para rabu sè molja. Kaulâ berani mengatakan Nahdlatul Ulama inilah titik terdalam kelompok umat Muhammad yang paling memahami ajaran Al-Quran dan Sunnah. Silahkan cari kalau ada yang lebih dalam lagi. Paling banternya sama. Karena napa? Karena ulama-ulamanya itu para aulia jumhur yang rujukannya itu adalah madhahib-madhahib yang jumhur dengan kitab-kitab muktamad yang indukan. Contoh, è dhâlem tauhid, ada selain Abul Hasan Al-Asy'ari yang lebih jumhur, yang lebih muktamad, yang lebih bisa memahami sifat-sifat Allah? Ada? Tidak ada. Itu dianut oleh Nahdlatul Ulama. Ada selain Al-Ghazali, Junaid Al-Baghdadi? Ada yang tasawufnya lebih memahami Quran dan hadis? Ada? Kalau ada, siapa? Tidak ada. Kiai Khalil Bangkalan saja ngefan terhadap Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kiai-kiai sakti dari Batu Ampar saja suka terhadap Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, argumentator Islam. Al-Ghazali. Nèka para rabu sè sami molja. Al-Ghazali suka terhadap Abul Hasan Al-Asy'ari. Abul Hasan Al-Asy'ari madhabnya Syafi'i. Syafi'i dianut oleh Nahdlatul Ulama. Ada selain Madzahibul Arba' yang kedalaman ilmunya, tahqiq dan tadqiqnya, al-muhaqqiq wal mudaqqiq, yang lebih daripada mereka? Tidak ada. Kalau ada, tak mungkin jumhur-jumhur menganut mereka. Tak mungkin. Nèka para rabu sè sami molja. Jadi, Nahdlatul Ulama inilah Islam hari ini. Maka sampèyan di Nahdlatul Ulama minimal jadi muktasid, jangan sampai jadi mangkafar. Mon kaulâ yakin ka ghuru kaulâ sè èbhedhât, almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Hamid. Nèka adhâbu, "Santrè bhedhât, jhâ' kalowaran dhâri NU, ma'lè salamet akantha apa'a bhâi NU jârèya kabâdâ'ânna. Seandainya NU jârèya kadhibi', jârèya sèngko'." Kèr-pèkkèr kalimat nèka. Bagi sè dhâddhi santrè bhedhât, sè ta' dhâddhi santrè bhedhât bisa noro'aghi ka kalimat panèka. Karna panèka umum, kèng khusus santrè bhedhât nèka èsebbhut asmana. Nèka dhâbuna Kiai Hamid Bhedhât. Mon ka kaulâ nèka cokop pon sèttong. Ta' osa argumentasi nya'-bânnya'. Samangkèn masalah maju ta' maju, si boleh kita urut, boleh kita atur, wong Islam mengenal kemajuan. Wong ayat-ayat teknologi ada di Quran, ayat-ayat biologi, ayat dirgantara, semuanya kaulâ onèng juga ayat-ayat itu. Di zaman keemasan Islam itu hebat. Hidup Ibnu Sina, Al-Farabi, Al-Kindi, luar biasa. Ibnu Hazm, luar biasa. Imam Syafi'i mengarang kitab kimia, Al-Kaimiyah Asy-Syafi'iyah. Imam Syafi'i merancang pesawat terbang, tapi sebelum dibuat sudah wafat. Nabi Musa itu ahli melebur logam menjadi emas, itu muridnya Korun. Luar biasa, para rasul nèka modern. Cuman umat itu sebelum diajari modernitas, ajari dulu akidah, akhlak, fikih, tasawuf, baru modernitas dibangun di atas itu. Kalau modernitas dijangkau lebih awal, takut-takut menjadi ateis. Kenapa orang-orang di negara maju itu menjadi ateis? Karena teknologi dikedepankan sehingga Tuhan dihindari, lebih baik teknologi daripada Tuhan. Apa yang terjadi? Stres. Jumlah penduduk bunuh diri jauh lebih banyak terjadi di negara maju dibandingkan negara berkembang. Kenapa Islam yang tak maju justru di Eropa, di Amerika, di Australia sekarang ramai-ramai masuk Islam? Nèka. Ini yang belum ditemukan kesimpulannya oleh Ketum PB, para rabu sè molja. Dhâddhi torè, kaulâ ngarep, jhâ' patadâ'aghi NU èkoel nèka, èngghi? Jhâ' patadâ'aghi. Kaulâ tapè mon komitmen kaulâ nèka, kaulâ kèng ta' asompa. Kaulâ negghu' dhâbuna Kè Hamid. Jhâ' sakènga èkoel nèka karè kadhibi'. Kè ta' karè kadhibi' nèka bâdâ è bârâ'ân. Jhâ' sakènga. Kaulâ pagghun NU-a neng koel nèka. So ana', so binè. Pagghun NU-a. Kaulâ wa'-du'an Sutan Miski, la tolan bân Kè Mahmudi, torè la ijtima' kèyaè. Lo' tellonna kaulâ. Nèka. Enten kaulâ ta' kènè' atè. Sanèka, kèng kadhung arassa sèttong atè, kèr-pèkkèran, dâ' emma kanca, sanèka, para rabu sè. Ngghi. Sokkor-sokkor bisa dhâddhi sabiqun bil khairat. Ka'dinto. Kecuali darurat, kecuali darurat. Ta' èngghi. Ya, torèn ma' polè ghun karo NU mon darurat. Makè sholat Jumat mon kèrana cèpo' Covid, empon tinggal. Tuqaddamu huququl ibad ala huquqillah idza tazahamal huquq li farati musamahatihi ta'ala fi huquqihi. Dhâbuna Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Saka'dinto. Dan kaulâ nyo'on pangapora dâ' ka beliau, ka'dinto, seterusnya barangkali ada tambahan dari beliau sekaligus doa. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang langkong nyo'on pangapora, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum wa dumtum fil khair wal barakah wan najah. Wallahu a'lam bissawab. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriqin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.